Ne girlfriend pensi dun ik ko. Hai, phone dun. Ai ko, KYF dun pen nang de ho. Ko, netum bike thom dolo. Bike pen thulang le. Choklo tika ne nangchethap dun theklo. Four wheeler ta ponpe ong me onglo. Chuning four wheeler kepon ego kalanglo, phosetlo, traffic kejam to ke he. Non phong e bike pen dun nang, footpath along patet dun phlut phlut nang ho. Best lo, best lo. Hey, KYF dun pen nang de. Hut, ne jirpi atum pen chipulaplo. Nang jirpi atum aphan ta vanlap ti. What? Nang dun sopo nang long ke. KYF dun rap ari ave ti. Ne do mati korpi pilo nang matha nangpo. Ne long nang dun non. Okay. Oi, ko non KYF ke wrong number arlo si chetong dun longchit po. Ki-ok chenam dun nangji pulo ho. Oi ko, penap bike nanglo dun tha ti ho. Dei ko ne jangthu chethai tang do la. Mo nang nangpi-ik pinlap po. Nanglo dun tha ko ne ta wrong number arlo so thengno cheso dun jan lang ho. What? Oi ko, AB busking off do ma? Ave. Ave. Likee ke ante. Ave, Nike ante do. Ko. Nang jirpo ta single do onglo.